วัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวทะเลสาบ Wastwater นะคะตั้งอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติ Lake District ค่ะอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษทะเลสาบ Wastwater เป็นทะเลสาบที่มีน้ำลึกที่สุดในอังกฤษนะคะมีความลึกสุด79เมตรหรือ258ฟีตค่ะ Made right decision. Getting tripod for gimbal. Yeah, so can do more apart from holding all the time. When I saw it, I thought, oh, that doesn't look. I thought, well, the idea of gimbal is to do this, but I didn't realise. I didn't think that it would be helpful, but it is. But not this. It's just the way it is. We need a hand on a stick. ดีไหมเลิร์นอันนี้ Yeah. Every day is learning. I think that one is the big bit that people walk up. The one straight ahead. Oh, that's nice with the cloud on. But in different size. See. ได้เวลาเดินทางกลับละค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนชมบรรยากาศเส้นทางวิวธรรมชาติสองข้างทางนะคะเราจะผ่านหมู่บ้านต่างๆสไตล์อังกฤษกันค่ะภาพบางช่วงอาจมืดนะคะบางช่วงอาจสว่างนะคะเพราะเส้นทางย้อนแสงพระอาทิตย์ค่ะคนเยอะมากมาแคมปิ้งกัน Speak louder, I think. ค่ะ I'll record later honey
Donkey. Oh, donkey. Donkey there. Is it coming back ค่ะ Shall we turn around? Yes, please. Somewhere. I'll feed donkey ค่ะ How can we Where is it? In Tennessee ค่ะ The other one is donkey. Oh. There. Go for donkey. Kick. ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม ฝากกดติดตามบวกกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิป และช่วยแชร์ วิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง